Bismillahirrahmanirrahim. Usulus Sunnah oleh Ahmad bin Hanbal Al-Syaibani. Abu Abdullah Yahya bin Abi Hasan bin Al-Banna telah menceritakan kepada kami. Dia berkata, ayahku, Abu Ali Hasan bin Al-Banna menceritakan kepada kami. Abul Hasan Ali bin Muhammad bin Abdullah bin Bishran Al-Mu'adil telah menceritakan kepada kami. Utsman bin Ahmad bin As-Sam telah menceritakan kepada kami. Abu Muhammad Al-Hasan bin Abdul Wahhab Abu Nabri telah menceritakan kepada kami. Beliau telah membaca kitabnya pada bulan Rabiul Awal tahun 293 Hijriah. Dia berkata, Abu Ja'far Muhammad bin Sulaiman Al-Muqri Al-Basri telah menceritakan kami di Tunisia. Abdus bin Malik Al-Attar telah menceritakan kepadaku. Aku mendengar Abu Abdullah Ahmad bin Hanbal berkata, dasar-dasar sunnah di sisi kami ialah berpegang teguh dengan apa yang dijalani oleh para sahabat serta bertauladan kepada mereka. Meninggalkan perbuatan bid'ah kerana setiap bid'ah itu adalah sesat, serta meninggalkan perdebatan dalam masalah agama. Sunnah mentafsirkan Al-Quran dan sunnah menjadi dalil-dalil Al-Quran. Tidak ada qiyas dalam masalah agama. Tidak boleh dibuat pemisalan bagi sunnah. Dan tidak boleh pula difahami dengan akal dan hawa nafsu. Kewajipan kita hanyalah mengikuti sunnah serta meninggalkan akal dan hawa nafsu. Dan termasuk sunnah yang harus diyakini, barang siapa meninggalkan salah satu daripadanya, tidak menerima dan tidak beriman kepadanya, maka dia tidak termasuk golongan ahli sunnah. Iaitu, 1. Iman kepada takdir yang baik dan buruk. Membenarkan hadis-hadis tentang masalah ini. Beriman kepadanya. Tidak mengatakan mengapa dan tidak pula mengatakan bagaimana. Akan tetapi kita hanya membenarkan dan beriman dengannya. Barang siapa yang tidak mengetahui penafsiran satu hadis dan tidak dapat dicapai oleh akalnya, sesungguhnya hal tersebut telah cukup dan sempurna atasnya. Maka wajib baginya beriman, tunduk dan patuh dalam menerimanya. Seperti hadis As-Sadiqul Masduq dan hadis-hadis yang seperti ini dalam masalah takdir. Demikian juga seperti hadis-hadis ru'yah, yakni kaum mukminin melihat Allah di syurga. Walaupun terasa asing pada pendengaran dan berat bagi yang mendengar, akan tetapi wajib mengimaninya dan tidak boleh menolak satu huruf pun. Dan juga hadis-hadis yang lain yang maksur dari orang-orang yang terpercaya. Jangan berdebat dengan seseorang pun. Tidak boleh pula mempelajari ilmu jidal kerana berbicara tanpa ilmu dalam masalah takdir, ru'yah dan Quran dan masalah lainnya yang terdapat dalam sunnah adalah perbuatan yang dibenci dan dilarang. Pelakunya tidak termasuk ahli sunnah walaupun perkataannya mencocoki susun sunnah sampai dia meninggalkan perdebatan dan mengimani asar. 2. Al-Quran ialah kalamullah, bukan makhluk. Janganlah dia merasa risih untuk mengatakan dia bukan makhluk. Sesungguhnya kalamullah itu bukan sesuatu yang terpisah dari zat Allah. Dan sesuatu yang berasal pada zatnya itu bukan makhluk. Jauhilah berdebat dengan orang yang hina dalam masalah ini. Dan dengan orang lafziyah dalam masalah adan lainnya. Atau dengan orang yang tawakuf dalam masalah ini yang berkata, aku tidak tahu Al-Quran itu makhluk atau bukan makhluk. Tetapi yang jelas, Al-Quran ialah kalamullah. Orang ini, yakni yang bertawakuf, adalah ahli bid'ah. Seperti orang yang mengatakan Al-Quran adalah makhluk. Ketahuilah, Al-Quran itu kalamullah, bukan makhluk. 3. Beriman dengan ru'yah, yakni melihat Allah pada hari kiamat. Sebagaimana yang diriwayatkan daripada Nabi SAW dalam hadis-hadis yang sahih. 4. Nabi SAW sungguh telah melihat Rabbnya. Hal ini telah maksur daripada Rasulullah yang diriwayatkan oleh Qatadah dan Ikramah
daripada Ibn Abbas dan diriwayatkan oleh Al-Hakam bin Aban daripada Akrimah daripada Ibn Abbas. Diriwayatkan pula daripada Ali bin Zaid dari Yusuf bin Mihram dari Ibn Abbas. Dan kita memahami hadis ini sesuai dengan zahirnya, sebagaimana datangnya dari Rasulullah dan berbicara dalam hal ini adalah bid'ah. Akan tetapi kita wajib beriman dengannya sebagaimana zahirnya. Dan kita tidak berdebat dengan seseorang pun dalam masalah ini. 5. Beriman dengan mizan, yakni timbangan amal pada hari kiamat. Sebagaimana yang disebut dalam hadis, yuzanul abdu yawmal qiyamah fala yazin junaha bi'audah. Fala yazun junah ba'udah. Seseorang hamba akan ditimbang pada hari kiamat dan beratnya tidaklah seberat satu sayap lalat. Dan akan ditimbang amalan para sahabat dan akan ditimbang amalan para hamba sebagaimana yang disebut dalam asar. Maka wajib bagi kita untuk beriman dan membenarkannya dan serta berpaling daripada orang yang menentangnya serta harus meninggalkan perdebatan. 6. Sesungguhnya para hamba akan berbicara dengan Allah pada hari kiamat tanpa adanya penterjemah di antara mereka dan Allah, dan kita wajib mengimaninya. 7. Beriman kepada telaga yang dimiliki oleh Rasulullah pada hari kiamat yang akan didatangi oleh umatnya. Lebarnya sama seperti panjangnya, iaitu selama perjalanan 1 bulan. Cawan-cawannya seperti banyaknya bintang-bintang di langit. Hal ini sebagaimana yang diberitakan dalam khabar-khabar yang benar dan dari pelbagai jalan. 8. Beriman dengan adanya azab kubur. 9. Sesungguhnya umat ini akan diuji dan ditanya tentang kuburnya, tentang iman Islam, siapa Rabbnya dan siapa Nabinya. Munkar dan Nakir akan mendatanginya sebagaimana yang dia kenaki dan inginkan. Kita wajib beriman dan membenarkan hal ini. 10. Beriman kepada syafaat Nabi SAW dan kepada suatu kaum yang akan keluar daripada neraka setelah mereka terbakar dan menjadi arang. Kemudian mereka akan diperintahkan menuju ke sungai di depan pintu syurga sebagaimana dan seperti apa yang dia kenaki. Kita wajib beriman dan membenarkan hal ini. 11. Beriman bahawa Al-Masih Ad-Dajjal akan keluar tertulis di antara kedua matanya kafir, dan beriman dengan hadis-hadis yang datang tentang masalah ini, beriman bahawa ini akan terjadi. 12. Beriman bahawa Isa bin Maryam akan turun dan membunuh Dajjal di pintu Lud. 13. Iman ialah ucapan dan amalan, bertambah dan berkurang sebagaimana yang telah diberitakan dalam hadis, orang mukmin yang paling sempurna imannya adalah orang yang paling baik akhlaknya. Barang siapa yang meninggalkan solat, sesungguhnya ia telah kafir. Tidak ada amalan yang kalau ditinggalkan orang menjadi kafir kecuali solat. Maka barang siapa yang meninggalkan solat, ia menjadi kafir dan Allah telah menghalalkan darahnya. 14. Sebaik umat setelah Nabi-Nya ialah Abu Bakar As-Siddiq, kemudian Umar ibn Khattab, Uthman bin Affan. Kita mengutamakan 3 sahabat ini sebagaimana Rasulullah mengutamakan mereka. Para sahabat tidak berselisih dalam masalah ini. Kemudian setelah 3 orang ini, orang yang paling utama ialah Ashabus Syura, yakni Ali ibn Abi Talib, Az-Zubair, Abdurrahman bin Auf, Sa' bin Abi Waqqas dan Talhah bin Ubaidillah. Seluruhnya berhak untuk menjadi khalifah dan imam. Dalam hal ini kita berpegang kepada hadis Ibnu Umar. Kami menganggap bahawa Rasulullah masih hidup. Ketika Rasulullah masih hidup dan para sahabatnya masih banyak yang hidup, bahawa sahabat yang terbaik ialah Abu Bakar, Umar, Uthman. Kemudian kita diam. Yang ini tidak menentukan yang orang yang keempat. Kemudian setelah Ashabus Syura, orang yang paling utama ialah orang yang ikut perang Badar dari kalangan Muhajirin, kemudian dari kalangan Ansar, sesuai dengan urutan hijrah mereka. Yang lebih dahulu hijrah lebih utama dari yang terkemudian. Kemudian manusia yang paling utama setelah para sahabat ialah generasi yang beliau diutuskan kepada mereka. Dan semua orang pernah bersahabat dengan beliau selama 1 tahun, 1 bulan, 1 hari atau 1 jam. Siapa saja yang pernah melihat Rasulullah, maka dia termasuk sahabat Rasulullah SAW.
Dia mempunyai keutamaan sesuai dengan lamanya dia bersahabat dengan Rasulullah SAW. Dia lebih dahulu masuk Islam bersama Rasulullah, mendengar dan melihatnya. Orang yang paling rendah persahabatannya dengan Rasulullah tetap lebih utama daripada generasi yang tidak pernah melihatnya, walaupun mereka bertemu dengan Allah Ta'ala dengan membawa seluruh amalannya. Mereka yang telah bersahabat dengan Nabi telah melihat dan mendengar baginda lebih utama kerana persahabatan mereka dari kalangan tabi'in, walaupun mereka yang tabi'in telah beramal dengan semua amal kebaikan. 15. Mendengar dan taat kepada imam dan amirul mukminin yang baik maupun yang fajir. Dan juga wajib taat pada orang yang menjawat kekhalifahan kerana manusia telah berkumpul dan untuk membai'ah dan rela kepadanya. Dan juga taat kepada orang yang memberontak mereka dengan pedang hingga menjadi khalifah dan dinamakan Amirul Mukminin. 16. Jihad terus berlangsung bersama imam hingga hari kiamat. Dengan imam yang baik maupun yang fajir tidak boleh ditinggalkan. 17. Pembahagian harta faid, yakni harta rampasan yang diambil tanpa melalui peperangan terlebih dahulu, dan pelaksanaan hukum-hukum had dilakukan oleh imam, dan hal ini terus berlangsung, tidak boleh seorang pun mencela mereka dan tidak pula boleh membantah mereka. 18. Memberikan zakat kepada mereka dibolehkan dan teranggap. Barang siapa yang memberikannya kepada mereka, maka sudah cukup baginya. Imamnya itu baik ataupun fajir. 19. Salat Jumaat di belakang imam dan di belakang orang yang dipilih oleh imam sudah cukup dan sempurna dan dilakukan dengan 2 rakaat. Barang siapa yang mengulang salatnya, maka dia adalah ahlul bid'ah yang meninggalkan asar dan menyalahi sunnah. Dia tidak mendapatkan keutamaan solat jemaat sedikit pun jika menganggap tidak boleh solat di belakang imam yang baik ataupun yang zalim. Sunnah mengajarkan untuk salat bersama mereka 2 rakaat. Kita beragama dan meyakini bahawa itu sudah sempurna. Jangan sampai ada satu perasaan apapun dalam dadamu tentang masalah tersebut. 20. Barang siapa yang memberontak kepada imam kaum muslimin setelah mereka berkumpul dan mengakuinya sebagai khalifah dengan cara apapun, dengan redha maupun dengan paksa, maka pemberontak itu telah memecah belahkan persatuan kaum muslimin dan menyalahi asar dari Rasulullah. Kalau dia mati dalam keadaan memberontak, maka dia mati dalam keadaan mati jahiliah. 21. Tidak menghalalkan atas seseorang pun memerangi sultan atau memberontaknya. Barang siapa yang melakukannya, maka dia adalah ahli bid'ah. Sudah tidak di atas sunnah dan jalan yang lurus. 22. Memerangi pencuri dan khawarij dibolehkan jika mereka mengancam jiwa dan harta seseorang. Jika demikian, seseorang dibolehkan untuk memeranginya dalam rangka membela jiwa dan hartanya setakat kemampuannya. Tetapi dia tidak boleh mencari atau mengejar mereka jika mereka memisahkan diri atau meninggalkannya. Tidak boleh seorang pun mengejarnya kecuali imam dan pemerintah muslimin. Tetapi yang dibolehkan itu adalah membela dirinya di tempat kejadian dan tidak berniat untuk membunuh seorang pun. Kalau pencuri tersebut mati di tangannya ketika ia membela diri, maka Allah akan menjauhkan orang yang terbunuh. Dan kalau dia, yakni yang membela diri itu yang terbunuh, dalam keadaan membela diri dan hartanya, aku mengharapkan dia mati syahid. Sebagaimana dalam hadis-hadis, seluruh asal dalam masalah ini hanya menyuruh untuk memeranginya dan tidak memerintahkan untuk membunuh atau mengintainya. Tidak diperbolehkan membunuhnya kalau dia tersungkur atau terluka. Kalau menjadikannya sebagai tawanan juga tidak boleh dibunuh dan jangan dihukum had olehnya sendiri. Akan tetapi hendaknya urusan tersebut diserahkan kepada orang yang Allah tunjukkan sebagai yang Allah lantik sebagai, jadikan dia sebagai imam atau qadi untuk menghukumnya. 23. Kami tidak mempersaksikan atau memastikan seorang ahli qiblah yakni muslim dengan amalannya akan masuk syurga atau neraka. Kami mengharapkan orang yang soleh dan kami juga mengkhawatirkan serta menakutkan orang yang buat kejahatan dan dosa, dan kami mengharapkan rahmat Allah untuk mereka. 24. Barang siapa yang bertemu dengan Allah dengan membawa dosa yang boleh memasukkannya ke dalam neraka, tapi dia bertaubat, tidak terus menerus melakukan dosanya, maka sesungguhnya Allah telah menerima taubat hambanya
serta memaafkan kejahatannya. 25. Barang siapa yang bertemu Allah dalam keadaan telah ditegakkan atasnya hukum had di dunia, maka itulah penghapus dosa baginya, sebagaimana yang ada khabar daripada Rasulullah. 26. Barang siapa yang bertemu dengan Allah dalam keadaan terus-menerus melakukan dosa dan tidak bertaubat daripada dosa-dosa yang mengharuskan ia dihukum oleh Allah, maka urusannya dikembalikan kepada Allah. Kalau Allah menghendaki, dia akan mengazab orang tersebut, dan jika tidak, Allah akan mengampuninya. 27. Barang siapa yang bertemu dengan Allah dalam keadaan kafir, Allah akan mengazabnya dan tiada pengampunan baginya. 28. Rejam itu adalah hak atas orang yang berzina dan telah bernikah. Jika dia mengaku atau telah ada bukti yang kukuh, Rasulullah telah merejam, demikian pula Khulafaur Rasyidin. 29. Barang siapa yang menghina seseorang daripada sahabat Rasulullah atau membencinya kerana ada sesuatu yang diperbuatnya atau menyebutkan keburukan-keburukannya, maka dia adalah ahlu bid'ah sampai dia bertarahum atau mendoakan semoga Allah merahmati kepada mereka semua dan hatinya pun selamat daripada perasaan buruk kepada mereka. 30. Nifaq ialah kufur kepada Allah dan menyembah selainnya, serta menampakkan Islam pada zahirnya seperti orang-orang munafik pada zaman Rasulullah. 31. Tiga perkara yang barang siapa ada tiga perkara ini, berarti dia munafik. Dengan keras kita riwayatkan sebagaimana datangnya dan kita tidak kias-kiaskan. Dan sabdanya, jangan kalian kembali menjadi kafir setelah aku wafat. Sebahagian kalian membunuh sebahagian yang lainnya. Dan seperti, jika dua orang muslim berkelahi dengan membawa pedang mereka, maka yang membunuh dan yang dibunuh masuk neraka. Dan seperti, mencerca orang muslim adalah fasik dan membunuhnya adalah satu kekufuran. Dan seperti, barang siapa yang mengatakan kepada saudaranya, ya kafir, maka sifat tersebut akan kembali mengenai salah seorang di antara keduanya. Dan seperti, kufur pada Allah melepaskan nasab walaupun sedikit. Dan seperti hadis-hadis ini yang sahih dan dihafal, kita harus menerimanya walau tidak tahu tafsirnya. Kita tidak mempersalahkan dan tidak pula memperdebatkannya. Dan kita tidak tafsirkan kecuali dengan hadis yang lebih sahih daripada itu. 32. Syurga dan neraka sudah diciptakan sebagaimana dalam hadis, aku masuk ke syurga, aku pun melihat istana di sana. Aku juga melihat Al-Kawthar. Dan aku lihat ke syurga, aku pun boleh melihat bahawa kebanyakan penduduk syurga inilah ini. Dan aku lihat neraka dan aku lihat kebanyakan penghuninya lah ini. Barang siapa yang menyangka keduanya belum ada saat ini, berarti dia telah mendustakan Al-Quran dan hadis-hadis Rasulullah. Dan aku tidak menganggap orang ini beriman atas adanya syurga dan neraka. Barang siapa yang mati dari kalangan ahli qiblat, yakni muslim, dalam keadaan muwahhid, bertauhid, disolati jenazahnya disalatkan dan dimintakan ampun untuknya, jangan sampai tidak dimintakan ampun, dan jangan pula jenazahnya dibiarkan tidak disalatkan hanya kerana disebabkan melaku dosa, baik yang dosa kecil maupun yang besar, dan urusannya diserahkan kepada Allah Ta'ala. Walhamdulillah wahdah, wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wasallim taslima.